Hello family members, apni khan sob jania nishina, ajikali toh USA aro Iran war kura toh moi khan huni thaki, aro ekjun ekjun ke attack kura toh moi khan dikhi thaki. Tu yate Pakistan pra tai khan majot te peace ani dibole meeting loise. Hoile bi tai khan laga peace talk laga meeting tu fail hoi jaise. Tu itya tu ki hobo najane. Donald Trump pra bi obviously tai tu manu ke attack kuri thaki. Tai tu map sap na dia manu ase. Tai ki kuribole mon ase kuri thaki. Tu itya tu dunia manu khan bhoi kuri kena boha tu Donald Trump pra aro Iran ke attack kurile, itya tu peace talk anibole bishi lamba jora hobo, aro economic bi bishi down hobole ase, aro sob shortage hoi jabo. Obviously public khan bi bishi dukh hobo koi kena etu bi janai di ase. Aro yate ekta moi kobole mon thaka tu, Nagaland te ketia moi khan tribe majot te war kuri thaki, etu time te tu moi khan Kurdish khan dhuri thaki, aro public khan pra bana laga handmade gun, etu khan dhuri kena war kuri thaki. Hoile bi moi khan yate ketia sai sabo na, alag laga country tu missiles tu alag alag use kuri thaki, aro jet fighter war kura laga fighter khan etu khan use kuri thaki, aro etu khan sabi na, building khan ek bar pra urai dia laga, country to country na mara baji kura laga moi khan weapons tu tai khan laga dikhi thaki. Tu moi khan tai khan ketia dikhibo, moi khan Nagaland tu bishi shanti ase. Etu pra Isor ke hodai moi khan Nagaland te thaka manu khan pra thanks dibo lage. Manu laga country nishina moi khan iman corruption nai. Manu laga country nishina moi khan dukh nai. Nagaland tu bishi shanti ase. Etu pra khushi pai kena Isor ke worship kuri kena, prarthana kuri kena, Isor logo pra dur na jabi de koi kena, etu moi khan Nagaland manu khan ke bi encourage kuri ase. Aro yate apni khan laga prarthana te yad kuri dibole mon thaka tu, Iran aro Israel, US etu war tu Isor morom pra jaldi reconciliation, peace talk ani dibi de koi kena, apni khan laga prarthana te modot kuri dibi de koi kena etu bi janai di ase. Thank you so much, everyone.